Lai tahu denai jo untuk walau bangsa diri denai ko CINTO nyo denai sepenuh hati mga adik bak candoi ko. Dari dulu lah dan katakan adik urang nan tak pandang mano mungkin kita bersatu adik ame denai hanya loyal. Mengaku kini adik berubah entah di mana salahnya denai di BANSAIK diri dan disisihkan MANGKO tak bisa atau berekulah sio-sio denai bacinto tak sisih jua walaupun sulit di hati nangku sesu jadinya. Dari dulu lah dan katakan adik urang nan tak pandang mano kamu